Uyazi ke elibalini ndixelele lika-Altian Childs ayiyo information entsha kum, but ibithe sa. Yena ke ngoku ungumntu ovele wayiqala, wayizisa ku-real time, wayisa kwi-conclusion, waveza into yoba kunje ke. Ndaqonda uba ndiyaqala uliva lidityaniswe olu hlobo ukuba ke belihlangahlangene oko sayazi le mibutho neentoni nazo zonke ezi zinto eziphethe apha emhlabeni, but besingazange sayazi uba kanti baphumele phandle bayayibiza uba bayayazi babona bakweliphi icala. Bayayazi and ayisithelanga kubo. Qomba hayi ayizusithela ke nalapha kuthi, ayizusithela nalapha kuthi icala esikulo. Ukubona xa ufuna iteki qomba yho hayi amandla ndikabi nawo, kodwa ndifuna funa la Air Force ye-2 point ntoni okanye ndifuna la Solomon. Sana nalapha besisenza nje sisenza le naleya singayazi uba le nto okwenza nantoni. Ngoku uvele wawaveza amacala amabini, zambini qha iifemeli ezikhoyo. Qomba hayi asiyibhudi kaloku njengoba nabo bengayibhudi uba bakweliphi icala, nathi asiyibhudi singapha. Everything has been reversed. Evil is good, Jesus is the enemy, and Lucifer sacrificed himself for you, not Jesus Christ. Modern progressive atheists do not influence world events, people. Satanists do.